आयचे कॅबिनेटाची decisions. It is the upgradation of the playground at the Santacruz, Tiswadi, Goa, under the Khelo India scheme of the Ministry of the Youth Affair, the Sports, Government of India. L2 जो आयिल्लो ताका दिला. एल वनान हो टेंडर एक्सेप्ट करूंक ना म्हणून कॅबिनेटाक आयिल्लो आसा. It is an Sincot International, which negotiated price of approximately 4 crores आनी something 59 lakhs rupees. ताज्या खातीर कॅबिनेटाक आयिल्लो आसा. सांताक्रूज. Ex post facto approval for the upgradation and renovation of the sports complex, Colvale, Bardez. Okay, ताका परत परत एकदा तरी हें केल्लो आसा म्हणून हेका आयला तो. Okay, upgradation, renovation of the sport complex, Colvale, Bardez. Ex post facto approval of the agreement with the GHRDC engaging six attendant with the Collector North. ISO 9001 certification of the Excise Department. Tata Consultancy हांकां पयले फावटी सर्टिफिकेशन्स करपा खातीर आमी तांकां नॉमिनेशन बेसीसचेर दिल्लें आसा. Ex post facto approval for the towards the purchase of the additional orders already placed item towards the buffer stock management in the COVID-19 drug. Appointment of Mr. Sanjay Ghate, General Manager, Kadamba, one year on contract basis after the retirement. Ex post facto approval for the expenditure sanction of the expenditure incurred created in releasing the special Kokani song during the 60th liberations. ताका ex post facto approval दिला. Ex facto Gopal Ganpati यांच्या कडेन ऑलरेडी लँड आमची आसा, तिका आमी हें दिता, एक्स पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल दिता लिजाक दिवपा खातीर. तांकां ती 60 इयर्स लिजाक दिल्या. ऑलरेडी इन पॉझेशन तेंच्याच आशिल्ली ती. ती रेगुलर केली लिजाक दिवन. Ex post facto approval for the contractual appointment of the different post of the super speciality in the Goa Medical College Hospital, professor in pediatrics, associate professor in urology, assistant professor, one post in nephrology, urology and pediatric surgeon. हांकां एप्रुवल दिल्ली आसा. Ex post facto approval for the work of the reconstruction of the retaining wall and drain, footpath protection wall and improvement of the Tito Lane and in Calangute पंचायतीन आमी पयलीं ₹99 lakhs 4-5 वर्सां पयलीं स्पेंड केल्ले. ताजेर काही खातीर पेंडींग उरिल्ले, बट ताका आज क्लियर केल्ले आसा कलंगूट पंचायतीचो इश्यू.